Umphathiswa wesebe lezemfundo eGauteng uthi uza kuzibhangisa izithuthi ezingekho semgangathweni ezithutha abantwana besikolo ukuvakalise oku kumngcwabo abafundi abalishumi abasweleka kwingozi eMasikizi eCarltonville kwinyanga ephelileyo. Urhoxile kukhuphiswano lonobuhle lukaMiss South Africa uChidima Adetshina emva kwengxoxolo edale ingxoxo-mpikiswano ngobuzwe bakhe. Into engayisho ukuthi la siyakhona kuyoba elinye ibhola elihlukile because thina we believe in keeping the ball but bona babelievela ekusebenziseni ipace yabo. Liza kuthabatha inxaxheba kwitumente ye-Women's Cup iza kubanjelwa kwelasemelika iqela labasetyhini leMamelodi Sundowns. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Intsapho izalamane kwakunye namagosa esebe lezemfundo bebengungelele eCarltonville kwintshona yeRhawutini namhlanje ukuzokuthintelela ntle kubantwana besikolo abalishumi ababhubhe kwinyanga ephelileyo kwingozi yendlela eMasikizi. Le ntlekele yenzeke ngentsasa yosuku lokuqala lwesikolo emva kwekhefu lasebusika ngethuba ibhaki ingquzulana nesithuthi saba bafundi ukanti usapho lakwahlalele laphulukana nabantwana balo abane kule ngozi. Intungu bibhalwe ebusweni kubazali bentsapho zabantwana besikolo ngethuba lokuqukunjelwa kwenkqubo yokuthathwa komoya wabo kwindawo yesiganeko phambi kokuqhutywa kwenkonzo yomngcwabo namhlanje. Aba bafundi balishumi kwabalishumi elinanye babhubha kwingozi yesithuthi kwinyanga ephelileyo ngethuba ibhaki intlitheka kwisithuthi ebebekhwele kuso babekwe kwikhaya labo lokugqibela namhlanje. Relahlehetse baheso. Lena ilahleko ebuhlungu ukuthi sonke aba bantwana abafana nabazukulwana bam besisalindele lukhulu kubo kwaye sikwavile ukuba bebeqhuba kakuhle kakhulu kwizifundo zabo kodwa ukufa kuye kwanciphisa ubomi babo. Empa lifulile labakhawuletha. Abazali bathe baphosa amazwi abo okugqibela ngenzana zabo. My dearest daughter, you are my first love, my pillar of strength. Even when you are gone, I can still feel your power. We love you, my beautiful angel. You are my. You taught me how to be a mother. Our youngster, our hero, the person that we were looking after, the person who was bringing light in the family, someone who was always smiling, bringing joy, always there. You will never go wrong when you were with him. Good memories will always remain in our hearts. And remember that healing takes time. So don't rush the process. By saying that, I'm saying my condolences to the both of the family. I thank you. Umphathiswa wezemfundo eGauteng nguMatome Chelwane ufungile ukuba uza kuqinisa umthetho ngakwizithuthi zabafundi ezingekho mgangathweni. If we are to correct what has happened and to prevent this incident from happening, we must do things correctly. The first thing that we need to do, that we'll be doing, we are going to go strongly on this private scholar transport. We are going to be working with our schools. If taxi does not comply, principals know. They are the first to make sure that those kids don't go back on that taxi to go back home, even if it has brought them to school. Le nkonzo yomngcwabo iqhutywe emva kwexesha elide kulindwe inkqubo yokufaniswa kwamalungu emizimba nibitshe ngethuba lentlekele. Urhoxile kukhuphiswano lonobuhle lukaMiss South Africa uChidima Adetshina emva kwengxoxolo edale isanqwe kweli ngobuzwe bakhe kweziyure ezingama-24 ezidlulileyo belithande ukuqatsela uxinzelelo ngakweliqgiyazana emva kokuba isebe lemicimbi yezekhaya lidandalazise ukuba kungenzeka zinesihlahla izityholo zobuqhophololo atyatye kwazona umama kaChidima ngobuzwe balentwazana. uChidima uthi uthathe esi sigqibo ngenxa yenkxalabo yokhuseleko lwakhe nosapho lwakhe. Emva kwengxoxolo ngobuzwe bakhe uChidima Adetshina urhoxile kukhuphiswano lonobuhle lukaMiss South Africa. Imanyano iGiwusa ivakalise ukungaxoli ngale ngxoxolo eyonyelisayo nejoliswe kulo ka-Adetshina. Insofar as the law is concerned, we should be very clear. It does not matter
what her parents did some years ago and so on and so on. If we are to even follow that logic, I mean, I would go so far as to say, lots of white people in this country, how did they get to be South Africans if their parents could only have come here out of a brutal colonial conquest and land dispossession of the indigenous people of this country? Ngelixa ingcali zezomthetho zinezimvo ezahlukileyo ngomba wobuzwe bakhe. In terms of the Citizens Act, you can get citizenship out one of three ways: by being born in South Africa to South African parents, by descent, and by naturalization. So in the first instance, we have confirmed, or at least it seems as if the parents are not of South African descent or not born here. Therefore, their citizenship is still based within the countries of their own birth. Ukanti isebe lemicimbi yezekhaya kwakhona liza kukhupha enye ingxelo kuphathelene nalomba. Igosa lezendlela eGauteng lijongene namatyalo lwaphulo mthetho emva kwengxabano noxabalo kumasipala waseKuruleni. Elipolisa lityholwa ngokurhogrisa, ukubetha nokuphazamisana nomsebenzi wamapolisa okukuze emva kwevidiyo nethendi kumakhasi onxibelelwano ohlukeneyo. Nalapho eligosa libonakala libetha, lidubula kwaye lirhogrisa abaqhubi. Ukanti umasipala waseKuruleni uthi ulinde nje umhla liza kuchotshelwa ngalo elityala. Isixeko sase-Ekurhuleni sigxekile ukurhogriswa kwamagosa esipolisa kumasipala waso okukulandela umboniso wevidiyo nothendi kumaqonga onxibelelwano nobonisa uxambulisana phakathi kwamapolisa esebe lesipolisa kumasipala wombaxa wase-Ekurhuleni kunye nepolisa lezendlela kwisixeko saseRhawutini. Iqumrhu lolawulo lwezithuthi ezindleleni RTMC income isebe lamapolisa aseKurhuleni ngokuthatha amanyathelo okuvula ityala lolwaphulo mthetho ngakweli polisa. We believe that the actions of this officer, as depicted in that video, unacceptable, it's unprofessional. It's not expected of a ranking officer to behave himself like that in public in full uniform. Uthi nangona amagosa endlela esebenza phansi koxinzelelo olumandla obudlobongela akuyondlela yokusombulula ingxabano. Even our officers on the roads, they deal with a lot of abuse from motorists. So we expect a ranking officer to know how to resolve issues, not to go to people who are junior to him and behave in that way, insult them in that way. We don't expect that. Ilungu lekomiti kasodolophu yokhuselo loluntu kulomasipala lithi esisehlo sifana nqwa nobudlobongela obusekezelwe kwisini esithi kuyadanisa ukuba isehlo senzeke ngenyanga yokubhiyozela amanina. It's purely gender-based violence because she was abused verbally and emotionally and so, and in public because it was on the street, a busy road. And the sad part is that she was doing her job there. Eligosa lijongene namatyala aquka ulwaphulo mthetho, ukuxaba phambi kwengalo yomthetho kunye nokusetyenziswa kakubi kwegunya lamapolisa. So you cannot swear at me. Please repeat what you just said, sir. Bavuke bemkelwe izindlu abahlali baseChartsworth naseRiverlands Cabukuhle eMalmesbury entshona Kolweni okubangelwe inhlekele yamanzi aphume kwidama elikufutshane nezindlu zabo. Bashiyeke bengenamakhaya abahlali baseChartsworth naseRiverlands eKapa emva kokuba idama laseRiverland liye ladilika ze amanzi alo angena ezindlini. Izindlu ezininzi zikhukhulisekile kwaye abantu abanandawo yokufihla inhloko. Umhlali oliqhoba uthi bavenge sithonga kanti ngelo xesha amanzi angena ezindlini zabo. No 5 minutes later kuthwe isound again xa yevula icurtain, as you can see pha sliding door because that's our bedroom. Kuvuleka avula icurtain xa ijongayo angene amanzi. Xa siphakamayo sifuna uvula singene passage hayibo amanzi ayaflata singene toilet aphuma ngethoba aphuma ngebafu yongena unyana amabeqhumana kweyakhe ikamera ba mama kwenza kantoni ndithi mina hey makuprejeni izinto kuphunyeni apha because asazi ba yintoni kanye le iqhaphukile sicinga igiza asiyazi ba kwenza kantoni sijonge iroof akho nto yenzekayo.
Lamanzi akhukhulise nemoto engaziwayo ukuba ekabani. Xa siwajongayo it was like ukubona ulwandle xa lusilwa besithi sijonga lusithi like ngedotshi aman ayiseza lamanzi but ke ngoku awasangeni endlini ayaqhubekeka ngendlela sizojonga xa sizama uqaphela mani kukho ibhayike lelingecala apha phambi kwendlu asiyazi ukuthi idudulwe ngamanzi from which side because iyazicacela nje uba ibibhayike ibizimele but ihambe yahamba yozostaka apha. Amagosa wezentlekele kweliphondo athi azama isisombululo sokunceda amaxhoba. For us now, the immediate relief is humanitarian relief. We know that there are houses that has been destroyed. We know there are people that are at present that are left with some psychological and social support. That is happening at the Riverlands primary school at present. Ukanti kulindeleke imvula ezimandla kule veki kweliphondo laseNtshona Koloni kwaye oko kubangela ixhala kwabo bangenazo indawo zokufihla intloko. So sibajikelele we-ANC ufikile Mbalula uncokoleni onondaba namhlanje kwintlanganiso emfutshane ukunika ingxelo ngeziphumo zokuhlala kwentlanganiso yelerhutla yesigqebe esiphezulu se-ANC kwikomkhulu lalo mbutho iLuthuli House eRhawutini. Uthe isigqeba salo mbutho sivume ngazwinye kuba lo mbutho kukho apho usilele khona yaye kuza kufuneka bawalungise lo mabatha. Ethetha nonondaba usosiba jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthe isigqeba esiphezulu salombutho sizinukise amakhwapha ze savuma ngamxhelomnye ukuba zikho iintanda ezinefuthe elibi ngakulombutho. In diagnosing the moment, the ANC-NEC agrees that the national fault lines of unemployment, inequality and poverty have persisted despite progress over the past 30 years, with serious negative impacts on all segments of the motive forces. Uhlabele Mgama ke ephefumla ngemiba eliqela njengebholo lorhwaphilizo kwibhanka iVBS Mutual Bank kwanedabi lombango wegama lombutho iMK Party. The NEC reaffirmed our position that all people implicated for wrongdoing on VBS must be subjected to the full course of the law. The ANC application for leave to appeal against the judgment of the High Court in Durban regarding the illegal use of MK logo set down for hearing on Thursday 1st, and the recent verdict being that leave for appeal to the SCA was granted. Ukwathe iANC ixhasa ngokungagungqiyo incoko yesizwe xebe iNational Dialogue ezakubandakanya wonke ubani kananjalo ugxininisile ukuba lo mbutho nguwo oxhuzela imikhala yorhulumente wobumbano. Abasemagunyeni banqinile kuba owayengumncedisi kaMnumzana Ace Magashule uMurwadi Cholota uza kubuyiselwa kweli ezokujongana namatyala obuqhophololo kwithenda yokutshintshwa kwamaphahla e-asbestos kwiphondo laseFreystata. Kusenjalo amalungu omkhonto wesizwe ali-18 athathe indawo yamalungu asepalamente alombutho. Iselisa lombutho uNhlamulo Ndlela uthi uninzi lwabo bebekuluhlu lwamalungu aya epalamente bekungafanelekanga kwasekuqaleni ukuba bakululuhlu. Lihlehliselwe umhla 29 kuNovemba ityala lamadoda amahlanu atyholwa ngokubulala imvubi yomculo werap uKenan aka Forbes noxa wakhe owayengumphenyi odumileyo uTibelo Tips Mutswane. Umtshutshisi uLawrence Caba ucele inkundla kuba lihlehliswe elityalo ukuze kuqosheliswe uphando. uForbes noMutswane badutyulwa babulawa ngaphandle kwevenkile yokutyela eThekwini ngoFebruwari kulo nyaka uphelileyo. Nanjengoko lenyanga inyanga yamanina kweli kwaye kubhiyozelwa usuku lwamanina ngomso owasetyhini kwiphondo leMpuma Koloni ubhale incwadi yezibalo Aviwe Sofoia uthi ubone isidingo sabafundi bebanga le-10 kwaye incwadi yakhe iza kuba negalelo ekuphuculeni iziphumo zezibalo ingakumbi kwibanga le-10. Igqiyazana lasengqushwa eMpuma Koloni libhale incwadi yezibalo ngenjongo zokunceda abafundi bebanga le-10. uAviwe Sofoia oneminyaka engama-27 uthi le ncwadi injongo yayo kukuzenza zifikelele izifundo zezibalo.
Abantwana abaninzi are not struggling with maths because they lack knowledge, but rather they lack the understanding of the step-by-step methods to solving the math problems. Umzekelo umntana, you can give them a different question from the same topic they were doing yesterday. Bangakwazi uyiphendula because they were cramming what they were thought ezolo. So zizinto ezinjalo ezindenze ndabhala incwadi ye-math to make it simplified and in a step-by-step content. Uaviwe uthi imingeni ajongene nayo lixesha lokubhala incwadi kunye nemali. So I had challenges with the time because also I have other things that I'm doing ecaleni. I'm also working. But fortunately for finding the publishing company, it was not a challenge. That one was very easy. But now, along the way, I had challenges. I'm not going to make the time and give up. But my publishers were very supportive along the way. And also in terms of the finances, because I did not get any support, it was from my own pocket. Lo wasetyhini uthi incwadi yakhe yamkelwe ngezandla ezishushu kwaye usazobhala nezinye incwadi zamanye amabanga. From feedback that I'm getting from people ngoku, I am noticing that nezinye i-grades kuyafuneka into yokokuba ndizijongele and then ndizibhalele incwadi because abantu they demand the books even for the lower grades. So yes, I am in the process of planning to write for other grades as well. Uaviwe uthi inkxaso engummangaliso emenze wakhuthazeka ukubhala le ncwadi uyifumene kusapho lwakhe kunye nabahlobo bakhe. Iqela labasetyhini leMamelodi Sundowns lithi liqulela ligangatha nanjengoko liza kuthabatha inxaxheba kwitumente enkulu kwibhola ekhatywayo kumanina kwihlabathi Women's Cup neza kubanjelwa kwelaseMelika ngomhla we-14 ukuya kumhla we-17 kule nyanga. Iqela lamanina leMamelodi Sundowns lelokuqala kwilizwekazi leAfrika ukufumana inyweba yokuthabatha inxaxheba kwasisihika-hika setumente yebhola ekhatywayo yabasetyhini kwelaseMelika. Le tumente ye-Women's Cup kunyaka wesithathu ngoku iqhuba kwaye kugudlana imihlana ompondo zihlanjiwe abaphuma kumaqela amakhulu kwihlabathi. We are given an opportunity to go out there and showcase African football. And the reason why we are the African champs, I think it's one of those things that managed us to get an opportunity to go out there and participate with this other continents. Abadlali bathi awuzukuba lula kwaphela lo mdlalo kodwa bathi ziyabotshwa nokuba zibhityile. Into engayisho ukuthi la siyakhona kuyoba elinye ibhola elihlukile because thina we believe in keeping the ball. But bona babelivela ekusebenziseni ipace yabo. So mele sibe aware ukuthi sogijinyiswa la siyakhona but thina mele singalahli style of play sethu. Ukanti amanye amaqela zakuthabatha inxaxheba kule tumente ngabahlinzeki Kansas City, iAtletico Madrid yaseSpain kwakunye naVissel Kobe yaseJapan. Masiphosa amehlo kwimozulu yanamhlanje neyangomso.
Ungafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube @indabazethu163 kamnandi mawethu.